imfazwe zenu sanukuzifaka ebantwaneni ngoba azizukuphela. Kunjalo nje abantwana banamandla bazawuthi chathi ipetroli, bazawusinekela abanye abantwana nabazali babo, bazawuphelelwa yimbeko abantwana benu ngenxa yoba nabafaka kwimfazwe zenu. Sifuna ukuthi ke umsindo ophethethwa inzondo nangoku yenza inxeba lento. Akukubisi khuphi ukuphila kwikhaya elingabulisaniyo. Noba ninesusa kwelikhaya nawuzinyaswa ngabantu beminye imizi, soze beze enizalana nabo ngoba kukho igaqa lochuku kwelikhaya elidala uba nijongane ngezikhondo zamehlo, nizalwa kunye. Namandla egazi akhoyo kuni awancedi ngoba inzondo nomsindo ingapha yakoko. Siyakucenga ke mphulaphula, siyakucenga hlukana nalento ngoba le chef yakho izawutshona ebantwaneni, awuzukwazi ukuyilawula xa itshona ebantwaneni. Uyazi abantwana xa sele sikhuphi bengene kumkhwa onjalo bathe endaweni yokuthi kutatomkhulu, tatomkhulu bathi lo. Xa bethetha ngotatomkhulu bathi lo. Xa bethetha ngomakhulu wabo bathi lowa. Ngelo xesha bafidwe ngomnye. Bazawubhubha otatomkhulu notatomncinci bashiyeka abantwana. Bangakwazi ukwenzelana izinto abantwana. Zakuphela imfazwe zonke ngezwi lakho Baba.